Kapé kapé ido nodém ajang no lusuto émna. Actor imayébo. Actor baru. Masa mímbíra dékkodung odokké bulu lunch ém iyémdak. Bai bulu kolokkén? Sodiya. बढ़िया, ngolukké Mising duter, Sodiya. जैसा भी हो, नहीं, ऐसा ही बोल रहा हूँ। वो অসমীয়া মোলা মানে যিমানে ডাঙৰ ইউটিউবাৰ হওক, আইফোনৰ পৰা আমাৰ মিচিং মানুহ নাই দেই। কিন্তু আমাৰ নেমুকুলি is best Mising YouTuber of iPhone camera. Guys, welcome to my channel Nemukuli. Supak sindang ngolu Youth Festival sopé silo dung, silo mélo gíjinamké abona mélok yumdo Golden Jubilee odokké silo pakka dung. Youth Festival start odokké silo lunch ém biyépé, lunch bidodung ngolukké Sonitpur Mising Ao bula Gohpur Roaster bí. Silo video dém kapé iyahon ngo melíktak bong ngok channel sém silo bulu. Okomé iyahon kapé luyeson odokké so guys. Katel duto gídé ngolukké supak sinda Sonitpur Mising Ao bí. Hi. Gohpur Roaster. Ibu suduné, bukkeru. Noni ganém mélíktak bong. Ngolu mélíktak bong, odokké Nemukuli kaiké channel so. Supak ngolukké bai bulu kangkan kangkan mímbíra gídak. Odokké Nemukuli ké channel majak kabe, Nemukuli ké dei. Odokké sé bai bulu kolokkén? Jonai. Moja. Jonai kolokkén? Amin. Thank you, ngoluk burmo. Bura bulu kolokkén? Ngolu Silapathar. Silapathar no? Amin okkém té? Baidi Pegu. Baidi Pegu, bro. Congress, Congress. Ida bíkké Nemukuli channel émnang pudung. Ida, bai. Il bidei. Ada kangkin odokké Mising asara mane ya, sinang apo kam sulapé. Apung support bilang. Oke, sé ngolukké sir. Thank you, nokké. No, ro kapé, dora so breakfast. Breakfast dora so takbo. Dora so kabung ai. So, odokké takamé ngok Nemukuli bhai ké channel ém kabilang bíkké watch time ajako pumang. Aru apung like bilang aru share bilang. Karon ngolu uthi ahisu. Takamé supak delegate opé ngolukké breakfast ém bidung émdak. Oke sé kangkan kangkan mímbíra dung ngolukké rapé. Dokké sé okoloké gahon kinma bang Tinsukia, Sodiya, Dibrugarh, Sibsagar, Golaghat, odokké Guwahati, Jorhat, Bihpuria. So takamé bulukké bosako ngolukké district so bulukké ríkkum sula dung. So oke sé mímbíra dékkodung odokké bulukké lunch ém iyémdak. Bai bulu kolokkén? Sodiya. Boriya, ngolukké Mising duter, Sodiya. Nolu Boro riya nai. Aida ya, odokké Nemukuli channel ém apé subscribe bilangka. Oke sé, séka tok breakfast mopponé bong. Déngé yo na. Channel mala nei. Mane yo, bai bulu. Aimam mo yo. Reporter gímílo apé comment bili rai. Hi, to bai bulu jao. Hi. Hello, hello. Hi, hi. Odokké sé YouTuber ada, YouTuber. Sé ngolukké méngkésunam ngoluk reception committee lok. Agér asunei, Maduli. District committee president. Ngoluk president amin okkém dén. Thank you. Sé katok, ejon bulu district lok president hoyo bulu sé. Ngoluk kébin সামান্য মানুহৰ নিচিনাকৈ bulu agér géra dung. Sir kolopé ngolu asina asina masa líkdung. Oke sé katok ekdom mura pongkura. Sé katok. Sé, reject napang san bibilo pirang kai bulu. Reject napang pirang je. Reject ma ada. Noluk laga tupet bita. Ngoluk laga tupet tai. Thank you. Kai kami nokkém tan. পুৰা কষ্ট কৰি দি আছে। Oh. Raj Dole. Mitir kutum aidung. Sé katok ngolukké delegate légalok. Mélo bitomang silo kintu bidung dei. Thank you, thank you. Ngolu mélo kanonga sida kaboi. Solo, solo. Ebar ngolu Gohpur Roaster bhai bísin, Nemukuli channel sém ajau ko vlogging mobiya, ajau ngolu gatla totas. Pakaro, pakaro. Odokké guys, coba katok sé dokoté pura dola tela dung taniya, odokké sé bai bulu, bai bulu kolokkén? Bogina diya nai, apé dorong ei. Odokké supak dek tani dora suk lenam kan kona koi pakka donam tinam dek ko bildung, apé odokké bon bis okai sa odokké pura dise baru, odokké pura doka ni. Astagfirullah, domar kam doka kan. Odokké pura donam ladung odokké. Hello guys, supak sindang ngo idé dokoténgko hotel sé dung, supak ngolukké ríksul dung. Kala ngolu latung mobile lo, édémpigél ngolu bastop lo sulopé ríksu kumara Jonai ko, supak sinda Jonai ko channel dok mal owner dok ngo gíya. Do kai, bhai dung. একদম, একদম মোৰ ফেভাৰিট মানুহজন এইটো। তাৰ চুলি ষ্টাইলে চা না, পুৰা। মানুহ এনেকা কিবা এটা যদি আনকমন হয়, মানুহজন বহুত আগবাঢ়ে। কিবা এটা আনকমন হ'ব লাগে। সেইকাৰণে বহুত ভাল লাগে মোৰ না। মই ফ'ল' কৰি থাকোঁ, ভাল লাগে। Ngo silo. Silo. Mane ngo bilangai mang video ko mane kai omoi mama édémpila silo Sunday émna group na. Silo Sunday, o. আৰু কক্ৰিছে মানে পুৰা জেনুইন ভাল লাগে ল'ৰাবিলাক, একদম চিম্পল। এই শোণিতপুৰ মিচিং গাঁও হওক, নেমুকুলি হওক, মানে গোটেই টিমটো ভাল লাগে মোৰ মানে। দেই, আৰু appíng Mising গাঁও ludung, আৰু ছাবস্ক্ৰাইব bilang নেমুকুলি মানে বহুত কষ্ট কৰি আছে। লগতে আইফোনৰ পৰা কৰিছে। প্ৰথম নেকি আমাৰ মিচিঙৰ ভিতৰত আইফোনৰ পৰা কৰা ল'ৰাজন এইটোৱেই। নাই। এইজনে হয় প্ৰথম আইফোনৰ পৰা। হয়, হয়, ভিডিঅ' কেমেৰা ময়ো ক'ব পাৰোঁ। নেমুকুলি মানুহটো ষ্টাইল চাওক আপোনালোকে, ষ্টাইলৰ পৰা কিন্তু বেলেগ। ষ্টাইল। चश्मा আছে নাই? चश्मा पहन के देखो ना यार। चश्मा पहन के देखो अभी। अरे मांग। कैसे लग रहा है? पूरा अच्छा लग रहा है। आईफोन से वो वीडियो ले रहा है, पहला बंदा है। पहला बंदा, सही, सही, सही। वो पहला बंदा है। हाँ, जैसा भी हो, नहीं, ऐसा ही बोल रहा हूँ। वो অসমীয়া বোলে মানে যিমানে ডাঙৰ ইউটিউবাৰ হওক, আইফোনৰ পৰা আমাৰ মিচিং মানুহ নাই দেই। কিন্তু আমাৰ নেমুকুলি is best Mising YouTuber of iPhone camera. Short ké bonam émna malu. হয় নেকি? Odok lagalok dumusém tora aro. হয় নেকি? Aru perma émna malu na. ভাল লাগিছে, তুমি অকণমান চাফ চিকুণ থাকিবি। চাফ চিকুণ থাকিবি। Nobak tu enei ngolukung ko nom tu. এনেই মই ভাল পাওঁ তাৰ মানুহ দেই। Appíng Mising réngam ludung, Nemukuli ma subscribe bilang appíng na. Ei, appíng subscribe bilang ajjo ko. Aru tani sé uncommon nang mane, aru appíng subscribe bilang. Hajar hajar pangling bito ma, ei, কি কৰিম আৰু, তেতিয়া ছাপোৰ্টটো পালে অকণমান সাহসটো পায় আৰু। So guys, odokké Nemukuli ma pura support la. Nemukuli, zindabad. Nemukuli, zindabad. Ngolu zindabad. Aira, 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 bro. Okolo dun nolu kinto mada sage supak sinda ngo. Kangkotoka, soko dun. Ngolukké supak sinda Rajkumar sir bo dung, odokké bík hotel dém kulila latung ngo. Ida supak sinda bím nolum léngkan biya, aidune aimane ajau ko taiya, video dém appíngé kalik kolai supak. Josak hotel dém nolum koyo léngkane bidabong supak sinda odokké kaimo. Bí ida hotel sok bihoy ma odokké meeting sok bihoy ma ajau ko taiya. Taiya. Actor dok bihoy dok majak tak kolai bo tu actor e bo. Odokké kai nok actor dém no kapé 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 do no dém ajang no lusu do dém no. Actor imai bo. Actor baru supak ngolu anu anu pé sisané kokono ngolu actor actress pé ngolu bonai pé no sabdu. Ngoluk sémpé tura tura ko sémpé jodi ngolu actor actress pé ngolu bisabo mulo bhobissot ngolu lega paiye, ngolu Mising réngam so lega paiye. Odokké kai bí pak ajak dari dung émdak ko bí pak bebohai kori ase ida. Odokké ida hotel, Josak so hotel dok bihoy dém ajak lukang. Josak so ngolu sé Golden Jubilee lotta so, ngolu sé School Computer Josak. Sé Josak sé aidung baru, kapone ngolu arombhoni dokké, airupé customer adung sémnupé. Aru karone bahut mépodak dei, aiku mépodung. Aru sé Golden Jubilee sém pangkap gune Golden Jubilee koin kabek ko sémnupé gígola Josak ba akone kita aku Mising Kitchen amuk, jar pai dung de. Amuk émna mane dei papulo kanggola dogola bolo bahut bhal paise. Sob gune réngam kurise. Eitu karone ngolu sémpé gígola ba Golden Jubilee sém kanggela hémpé appíngké dukan ko gíaga khobor kola ba dokabil kala, tengkabil kala. Odok légapé bulu kané réngam nopin ba dokabil réngam nopin aru kumrik sudu ada bu pasakai ke ei dukan ko bidom duisin jate mépodopé émna. Odok légapé dobik kenam émna ngo. Odokké idolopé ngolu laibong kai, thank you de. Aida baru ngo silo short kam ka. Time. Nadi baru sulang ko kai.